kuat angin kencang. Angin kencang dilaporkan menerjang beberapa wilayah Sidoarjo, Jawa Timur hari ini. Salah satu wilayah yang terdampak adalah wilayah Tulangan Sidoarjo. Dalam beberapa video amatir warga, terlihat angin kencang dengan ganas menerjang rumah-rumah dan pepohonan sekitar wilayah Sidoarjo. Warga yang mengetahui hal ini pun langsung berlarian mencari tempat yang aman untuk berlindung dari terjangan angin kencang. Beberapa rumah warga bahkan dilaporkan ada yang terdampak dan mengalami kerusakan. Warga pun hanya bisa pasrah sembari memperbaiki rumah mereka yang rusak ketika badai mereda. Hingga kini, BPBD sekitar menghimbau warga Sidoarjo untuk terus berhati-hati terhadap angin badai susulan, mengingat cuaca masih tak menentu ekstrimnya. Semoga saja warga Sidoarjo baik-baik saja ya.